seperti jendela yang bisa digeser. Ada balkon. Oke. Balkon. Nah, di depan balkon itu ada kita biasanya buat jemur baju, terus ada mesin cuci taruh situ lah gitu. Jadi saya ngadep sana gitu. Jadi roommate saya itu tiap kali mau cuci baju, ngambil baju pasti lewat di tempat saya dong. Pasti tahu saya dong ada atau enggak. Pada saat saya duduk gitu, kesentak gitu, saya lihat kok maghrib. Saya turun tuh keluar kamar, pelan jalan-jalan. Pas saya buka kamar, loh kok kotor, dormitory itu kotor. Setahu saya biasanya setiap pagi tuh AI-nya itu tuh selalu bersihin. AI itu tante. Bibi yang itu Bibi yang bersih-bersih. Iya. Bibi. Ini berarti posisinya bukan Di Indonesia. Di Indonesia. Waktu itu di China posisinya. Di China ada juga ya alam gaib ya. Ada dimanapun, karena kita hidupnya kan di dunia. Alam gaib kan tidak mengenal ruang dan waktu. Oke. Di mana aja. Terus Nah, setelah saya buka pintu itu seperti kotor, banyak apa namanya seperti daun-daun kering lah berterbangan gitu. Saya turun, tiba-tiba saya lapar. Tiba-tiba saya lapar kan, saya mau cari makan tadinya gitu. Saya turun tuh, tadi kan saya dari lantai 3 turun ke bawah. Habis itu pas di bawah itu memang daerahnya Laosnya itu guru-guru. Suka nyampur-nyampur, sorry ya. Nggak apa-apa, aku masih bisa translate. Guru-guru yang memang udah tua gitu kan. Akhirnya saya lihat ada satu kakek-kakek, tapi saya nggak pernah lihat orang ini. Bingung jadinya. Orang ini guru baru gitu. Apa guru, tapi kok tua banget gitu. Dan posisinya itu tuh dia matanya. Ini dari tadi ada yang ngomong. Itu kayak ada yang buang apa? Suara laki-laki ada yang ngomong. enggak kayaknya tim. Mungkin. Bingung. Iya, kita belum Bingung. tahu. Ya gitulah ya Ki, maksudnya kalau di kita tuh lagi podcast ada aja gangguan. Karena kan ini sensitif dan sengaja kita. Kenapa kucingnya ke sini? Kenapa kucingnya ke sini? Kenapa kucingnya ke sini? Kalau kucing tuh Marsha. Kalau kucing baik. Marsha seneng Pergi dulu banget ya, sama kucingnya binatang. ya, memang Oke, pergi dulu ya. Kucingnya baik. Oke, pergi dulu ya, dadah. Tadi gimana kakeknya tuh? Nah, Sampai kakeknya pakai apa? Kakek itu lagi duduk. Tapi dia tuh matanya itu tuh kayak apa buta sebelah. Buta sebelah, tapi yang sebelah kirinya itu seingat saya dia kayak seperti pakai softland. Warnanya hijau. Tapi saya kan bingung, kok kayak kakek-kakek gaul amat ya pakai softland hijau. Saya pikir gitu. Saya masih nggak ngeh kalau saya itu lagi di alam jin gitu. Nggak ngeh. Dan soalnya bener-bener saya napak beneran napak, buka pintu gitu kan. Bener-bener normal gitu. Normal kayak saya itu di dormitory aja gitu. Setelah itu saya lihat dia saya senyumin, dia diem aja, angker aja kakek mukanya itu. Kan. Terus saya maju dikit lagi kan. Tapi selain kakek itu, apa ada muka guru-guru lain? Nggak ada. Tapi ada orang-orang yang tidak pernah saya lihat di dormitory itu. Berarti jatuhnya Kisokma ini kayak ditarik ke alam mereka dan ada perjalanan dimensi ya. Maksudnya kayak ngelewatin makhluk-makhluk lain yang mereka menyerupai seperti manusia. Betul. Tapi aneh-aneh. Aneh-aneh dan orang itu nggak pernah saya lihat. Tapi perjalanannya ini dia jalan sendiri jatuhnya. Iya. Napak kayak lagi astral projection Bun, yang Bunda bilang kok tidur tapi rasanya capek. Iya. Bla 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 gitu. Benar-benar napak, memang saya ngerasa benar-benar buka seperti itu. Nah, akhirnya saya langkah depan dikit karena kita punya dormitory itu letter U. Jadi pas waktu saya turun ini masih ada lapangannya. Nah, saya melihat kakak itu lagi duduk di bawah. Nah, depan ini jalan, di situ kantin, ya kan, di situ bagian kelas. Nah, saya mau ke depan, tiba-tiba saya lihat di belakang pohon itu kayak ada anak kecil ya, maaf, bugil gitu. Telanjang bulat, tapi anehnya cewek cowok tuh anak kecilnya nggak kelihatan karena dia di belakang gitu kan. Jadi kelihatan setengah aja, tapi kupingnya agak panjang. Jadi kupingnya manjang gini agak panjang. Oh, kayak film yang kayak Harry Potter ya? Kali kan nggak sih? Agak panjang, tapi lihat dari belakang gitu, dari belakang pohon. Gitu kan. Terus saya masih positive thinking dong. Mungkin anak mana yang cacat atau mungkin gitu kan. Saya masih positive thinking lah. Gitu. Oke lah. Habis itu saya maju lagi, nggak lama ada orang seperti pakai baju tentara, kakinya pincang. Habis itu dia itu apa namanya ada koreng mukanya. Seingat saya mukanya agak koreng, pokoknya tahu yang ini nggak sih kalau orang habis luka kebakaran? Iya. Kayak gitu, agak menjijikan gitu kan. Agak menjijikan itu agak serem. Liatin saya kayak mau marah gitu. Mau marah. Nunjuk kan sini. Habis itu dia ngedeketin saya, loh. Kok saya lagi feeling saya langsung nggak enak nih. Saya balik ke kamar. Saya balik ke kamar. Oh, berarti nggak ada interaksi ya selama tadi ketemu kakek anak kecil. Lihat begitu, saya senyumin. Enggak, itu suaranya yang divisi. Enggak. Yang mana? Gini. Oke. Enggak pakai. Gini. Aku Gini. pakai. Tadi yang oke. Siapa? Tadi aku dengar juga. Itu Ais dengarnya suara gimana? Bukan. Wisli ya? Ini ada kayak ada yang lari-lari ke pohon ini semua nih.
Tuh kan tuh. Suara hai itu siapa? Napas tuh. Ya emang rame ya saat ini. Terima Cuma kasih. Ki Sukma, aku penasaran banget karena kan ini perjalanan dimensi ke alam mereka ya. Sepanjang Ki Sukma ketemu sama mereka, ada nggak sih dari makhluk-makhluk itu berusaha untuk menarik Ki Sukma buat makin dalam? Atau kayak bersentuhan? Karena kan jatuhnya ini antara rohnya Ki Sukma sama mereka-mereka ini kan jin-jin ini. Ini saya juga nggak bisa dikatakan roh ya, karena saya ngilang 5 hari. Wow. Itu tunggu. Itu ngilang 5 hari itu durasinya berarti udah balik udah? Merinding loh. Udah balik itu saya tanya sama roommate saya, lu nipucian sih, Yutian katanya. Artinya apa tuh? Lu nggak kelihatan sama 5 hari. Dia hilang, Pucien itu hilang sama 5 hari. Tapi Kisuma kita tahan dulu. Iya. Kita tahan dulu. Oh my god, bukan rohnya guys. Gimana cara? Ini kenapa Merinding loh. sih? Enggak. Karena penasaran banget sih pastinya sama perjalanan tahan dulu ya. Ki Sukma ini Ini pasti menarik banget. Kita juga Menarik makin banget. tahu, apalagi ini nggak di Indonesia ya Bun. Biasanya kita itu cerita. Dan aku tuh dulu di Beijing. Oh, Beijing ya. Jadi menurut aku tadinya kirain ya kalau misalnya di luar itu kayak meyo semua奇怪的问题. Jadi kayak nggak ada kejadian-kejadian yang aneh gitu. Maksudnya aku kira ini Tuhan, mau kemana? Kasihan kakinya tuh. itu ya Chandra lagi. Kayaknya emang khusus buat dia kali masuk. Jangan arogan. Tuh, jadi jin tuh jangan arogan. Slow ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini siapa? Kenapa kok masuk kenapa? Sana duduk ya. Duduk ya. Oke. Saya Ki Sukma duduk. Oke. Kita ngobrol baik-baik yuk. Oke. Dah. Ya. Nah. Oke, kenapa masuknya kenapa? Mau cari tahu rame-rame apa? Walah, kepo aja lu. Ya, mau tempat ini nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa ya. Nanti saya yang tanggung jawab lah kalau misalkan si rajanya suruh cari saya aja. Ya. Ya, Oke. saya nurut. Nah, ya udah. Ampun. Ya udah. Ampun. Udah, bisa keluar sendiri nggak? Keluarin. Lu tadi masuk sendiri, keluar gak bisa lu. Dah. Makin bingung ya Bun. Jadi makin penasaran tahu. Oke, menarik banget ini benar-benar. Pertama kali ya. Iya, Selama podcast aku denger orang minta makhluknya nih minta keluarin. Iya. Datang tadi jemput, datang diantar. Pulangnya minta diantar. Oke, Ki Sukma. Wow. Ini makin Hebat Ki Sukma ini ya. Sekalian Tinggal gini kita doang. ini kali ya ajak Kisuma. Jadi Kita Ruko ajak Keiwan tuh Kang Pak. Kalau misalnya aku boleh tanya ya. Berarti 你在那边的时候你是学习这样的 Aduh, udah nggak mengerti. Apa Bunda? bahasa Indonesia. Artinya apa itu bunda? Saya di situ belajar. teman-teman ya translate-nya di bawah ini. Jadi Nggak aku ada. tanya, Kisukma tuh Kami pada lihat nggak saat ada. Di sana, di China itu belajar gitu. Tapi belajar apa gitu maksudnya kan murid gitu. Iya kuliah gitu. Pun sekalian kita biar seru juga kita ajak Kang Yana ya Ki Sukma. Boleh. Boleh, Kang boleh. Yana Nih, boleh Kang Yana. masuk Kang Yana. Kang Yana. Ayo. Ya, silakan. Salam Kang. Sini Silakan. Kang Yana boleh duduk. Enggak Mas, duduk sini aja. Kursinya kurang. Kang Yana nggak apa-apa kalau nggak. Enggak apa, yuk Iya atau Aku aja berdiri. oh nih. Nih, aku berdiri. Kakak semuanya pada mau berdiri apa sweet aja? Sweet aja.
Udah nggak apa-apa. Beneran. Ganti batu kertas. Kamu mau di sini nggak? Kang Yana, Udah. Kang Yana majuan. Oh, sini. Sini. Mau depannya. Aman. Oke. Oke. Aduh, tapi kalau misalnya menurut penglihatan Kang Yana di pasar gaib di dekat kita ini lagi ada aktivitas apa yang terjadi? Ya, bisa dikatakan di Oke sini guys, Cukup menegangkan. betul. Kita sudah buat 2 part untuk hari ini. Teman-teman yang suka, yang pengen tahu lanjutannya seperti apa reaction kami, seperti kami juga penasaran banget nih. Karena baru Apalagi tahu ternyata ada pasar gaib juga. gaib, betul. Bahkan tadi Ki Sukma bilang bukan roh yang berpindah, ternyata yang tubuhnya itu hilang. Oh, tubuhnya juga hilang. Iya, makanya dia menghilang 5 hari. Orang sekitar itu mengakui dia itu hilang 5 hari. Berarti bukan rohnya kan? Itu buat Berarti saya dia merinding tadi. ditarik banget Betul, ya. betul. Wow. Oke, kita akan reaction lanjutannya ini. Tapi kami upload untuk esok hari guys, supaya kami juga mungkin melihat sejauh mana retensi penonton kalian, sejauh mana kesukaan kalian terhadap reaction KBP. Oke, jangan lupa di subscribe dan jangan lupa juga follow untuk kalian bisa request apapun di sini. Terima kasih semuanya. Bye bye.